te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie avatea. Māuruuru maitaʻi i te Atua te tumu o tātou e fārerei ai i teie mahana, e ʻo tā māua e ʻoaʻoa nei i teie avatea, i te fāriʻi-maitaʻi-raʻa ia tātou i teie taime, i teie hora, i niʻa i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tātou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa i te mau mahana atoʻa o te hepetoma, e hau roa atu rātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, nā roto i te mau rāveʻa haʻapūrororaʻa, ʻoia hoʻi te parau nei nō te Facebook, ʻaore rā te YouTube. Nō reira, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora, faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, mai roto mai i tā tātou pū haʻapūrororaʻa, Mauna i vau iho nei, tē ʻoaʻoa nei ā māua i te riroraʻa mai ā māua i teie avatea ei tāvini nō ʻoutou, e ʻia nehenehe tātou ʻāmui e hiʻo mai i te tahi mau parau maitaʻi, tautururaʻa ia tātou i roto i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, i te mau vāhi atoʻa ʻoutou faʻaroʻo mai ai, ʻaore rā mātaʻitaʻi mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, fāriʻi mai i tō māua tāpaʻo aroha ia tātou i teie hora, ʻia tauturu e haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, e ʻia pāpetito mai ā te Atua ia tātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo i te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, e riro ei tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. Nō reira, terā mai tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou fāriʻiraʻa i teie nei hora, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, faʻanahoraʻa matara teie tā tātou, nehenehe tātou e niuniu roa mai i niʻa i teie nūmera tā tātou, i roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, fāriʻi-maitaʻi-hia tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi paha mau uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, e te faʻahaʻamanaʻo roa ia tātou ē, teie mahana tātou e faʻaoti hope roa i te tahi, tā tātou tumu parau, tā tātou i ʻōmua na i teie hepetoma i maʻiri aʻenei, i roto i terā manaʻo ē, terā uiraʻa, uiraʻa i roto i te Mareko i te pene 10, ʻīrava 17, i uihia i teie taʻata ʻāpī i niʻa iho ia Ietu, muri noa mai tōna faʻaroʻoraʻa i tō Ietu parauraʻa i te mau pipi, e tae noa atu i te mau metua i te reira taime, i tō Ietu nā-ʻō-raʻa ē, vaiiho noa mai te tamariʻi haere mai iāʻu ra, mai ia rātou ra hoʻi te pātireia o te Atua. E i te reira parau, ʻua putapū roa te ʻāʻau o teie taʻata ʻāpī, e te parau ra te ʻīrava ē, e te parau ra te Pīpīria, e taʻata faufaʻa teie, taʻata maitaʻi teie i roto i te parau o tōna oraraʻa, terā rā tē vai ra te tahi mea ʻerehia ra e ana i roto i tōna oraraʻa, i maoti i te reira fārereiraʻa tōna e ʻo Ietu, i muri mai tō Ietu parauraʻa i teie parau i niʻa i te mau tamariʻi, uiraʻa ʻōna i te tahi uiraʻa ia Ietu i tēnā ʻōraʻa ē, ʻorometua maitaʻi ē, ʻa faʻaʻite mai na ʻoe e aha te mea e roaʻa ai iāʻu i te ora mure ʻore. ʻUa tāmata tātou, ʻia, ʻua tāmata, ʻua pāhono tātou i te reira uiraʻa, nā roto i te tahi mau ʻīrava paturaʻa nō teie uiraʻa nā tātou, tā tātou ïa e tāpeʻa noa i roto i teie manaʻo, nō te faʻahope-roa-raʻa ïa i tā tātou tuatāpaparaʻa i niʻa iho i teie tumu parau, e aha te mea e roaʻa ai ia tātou i te ora mure ʻore. ʻAore rā i terā manaʻo e hinaʻaro nei tātou i te parau nō Ietu Metia, nō te mea ʻua taiʻo atoʻa mai tātou i te tahi mau ʻīrava i niʻa iho nō teie uiraʻa, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, terā, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i tā tātou faʻanahoraʻa, e hōroʻahia atu ā te hōʻē taime nō ʻoutou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, i niʻa iho i tā tātou arataʻiraʻa tumu parau, ʻoia hoʻi te miniti o te parau mau. Nō reira, nā mua roa rā tātou e tomo ai i roto i te parau a tō tātou Atua, faʻaoti vau i tō tātou pure, e ani tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi ia tātou i teie hora faʻataʻahia nō tātou. Pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, ʻo ʻoe i te ao ra, ʻo ʻoe te tumu o te mau mea atoʻa e tā mātou e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru faʻahou ā ia ʻoe nō teie taime faufaʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite faʻahou ā i tō ʻoe mau hinaʻaro nā roto i tā ʻoe parau mau, e tō mātou Fatu. Hinaʻaro nei ā tō tāvini e fāʻi i tāʻu hara, te ʻiteraʻa e taʻata hara vau, maoti i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e ʻorometua iāʻu, nāna e hōroʻa mai i te paʻari, ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa ʻia faʻateiteihia nā roto i teie hora faʻataʻahia nō mātou i teie taime, e tō mātou Fatu. Nō reira, tāmā ʻoe iāʻu i tāʻu mau hara i te toto moʻa o tōʻu Fatu Ietu Metia, e ʻia parahihia vau i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia pāpetito atoʻahia vau i te reira mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ʻoe e haʻamoʻa iāʻu i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ïa tō parau na e te parau mau i te Atua. Tae noa atu rātou e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou i te Atua, te vāhi i te reira rātou, te Atua, tomo ʻoe i roto i tō rātou ʻāʻau, paraparau ʻoe ia rātou, hōroʻa ʻoe i te paʻari, i te ʻāʻau haʻehaʻa, i te fāriʻiraʻa i te mau parau atoʻa tā tāua e faʻahiti atu i teie hora, e ʻia nehenehe ā tō ʻoe iʻoa ʻia faʻateiteihia, te Atua. Tē vai ra te tahi pure taʻa ʻē nō rātou i roto i teie maʻi, tā mātou e Pōrīnetia Farāni nei e faʻaruru i teie mahana i te Atua, tē parare ra terā tirotiro i te Atua i teie mahana. Nō reira te Atua, tē hinaʻaro nei au, mātou ʻāmui i teie hora e tūruʻi i roto iā ʻoe, nā ʻoe te Atua e hōroʻa mai i te mau rāveʻa atoʻa nō te ārairaʻa i te taʻata i roto i te parau o teie maʻi, e hau roa atu i te Atua, ʻia nehenehe ʻoe e hōroʻa faʻahou i te paʻari, nō te mea te reira te mau tumu pure tā mātou e faʻatae nei, nō te mau ʻaivānaʻa atoʻa o te parau o teie nei ao, tē ʻimi nei i te tahi pāti ārai, nō te ārairaʻa ia te taʻata i mua i teie tirotiro i te Atua. Hōroʻa ia rātou i te paʻari, pāpetito ʻoe ia rātou i te pāpetito i te Vārua Maitaʻi, ʻia vitiviti i te Atua ʻia ʻitehia te tahi mau rāveʻa, nō te tautururaʻa ia te taʻata i roto i te parau o te oraraʻa tāna e ora nei i teie mahana. Nō reira tō mātou Fatu, ʻo rātou i roto i te vāhi tāpeʻaraʻa, fare maʻi i te Atua, i roto i te piha rū, nō te rapaʻauraʻa i tō rātou mau maʻi i te Atua. Tē pure nei mātou nō rātou i te Atua, fārerei ʻoe ia rātou, ʻia pūhapahia rātou i tā ʻoe mau merahi, ʻauahaʻatihia rātou i tā ʻoe mau merahi, e nā ʻoe hōroʻa i te paʻari i roto i te mau taote atoʻa nō te tautururaʻa ia mātou, ia rātou atoʻa i roto i teie fifi e tō mātou Fatu. Nō reira tā mātou ïa pure i teie taime, tē faʻatae atu nei mātou i te reira i roto i te iʻoa hau, e te mau ʻoa atoʻa, te iʻoa ïa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi mai ā tātou i roto i tā tātou parau, tē hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te hōʻē ʻīrava tā tātou i ʻōmua mai na i roto i te Roma i te pene 3 ʻīrava 10, ʻo tē nā ʻō ē, ʻoia hoʻi tē pāpaʻihia ra ē, ʻaore roa e taʻata parau-tiʻa hōʻē iti aʻe i roto i te parau o teie nei ao. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama te tumu o te ʻino, te mau fifi atoʻa tā tātou i ʻite na, ʻua tuatāpapa mai na tātou i te reira mau parau, i roto i te reira manaʻo e tē haʻapāpū ra ʻo Pauro ē, ʻaita e taʻata parau-tiʻa noa aʻe ʻo vau, ʻo vau te mea mātāmua i mua i te aro o te Atua, e ʻere au i te taʻata parau-tiʻa, e taʻata hara vau i mua i te Atua, taʻata hara anaʻe tātou i mua i te aro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e tē haʻapāpū ra ʻo Pauro i roto noa hoʻi i teie nei Roma i te pene 3, ʻīrava 23, tē nā ʻō ē, ʻua rave pāʻatoʻa hoʻi i te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua ʻere tātou i te haʻamaitaʻi a te Atua, tōna auraʻa, ʻua ʻere tātou i te parau nō te ora mure ʻore, ʻua mana mai te parau nō te pohe, e ʻua tāʻotiʻahia te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, 930 matahiti, 965 matahiti, tō Metutera, e tae mai i te tau o Noa, 120 matahiti, haere mai i roto i te pure tā Mōte i faʻahiti, i roto i te Taramo 90, 70, 80, ʻua riro ia e taiāraʻa, e terā ʻua poto roa te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, e ʻite atoʻa tātou i te mau fifi tā tātou e ora nei i teie mahana, tā tātou e faʻaruru nei i teie mahana, nō reira tē haʻapāpū mai ra hoʻi te parau a te Atua ia tātou ē, te taime hiʻa i teie nei ao i roto i te hara, ʻua fifi te mau mea atoʻa, terā rā, i roto i te maitaʻi e te aroha rahi o tō tātou Atua, ʻua ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻua tuʻu mai ʻoia i te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora nō tō teie nei ao, e tā tātou ia i taiʻo iho nei, i roto i te tahi ʻīrava atoʻa, i roto i te Ioane i te pene 14, Ioane i te pene 14, e ʻīrava mau roa teie ia tātou, i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ē, ʻo Ietu teie e parau ra ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. I muri noa i terā uiraʻa i uihia i niʻa iho ia Ietu, e terā paʻi parau e faʻaʻite mai na ʻoia ia mātou mea nāfea e haere i taua vāhi ra, nō te mea i roto i te ʻīrava 1, tē parau ra Ietu ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa hoʻi iāna, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, haere ʻaita ra, e parau atu ai ʻoutou e haere au e faʻaineine, e oti, tē parau ra Ietu, e hoʻi mai ʻoia. E te reira manaʻo, ʻua ʻanaʻanatae roa Toma i te reira manaʻo, e ui atu ra Toma tātou mā, faʻaʻite mai ʻoe ia mātou e te Fatu, mea nāfea i haere i taua vāhi ra, e tē parau ra tātou ē, ʻo Ietu te ʻēʻa, ʻo Ietu te ora, e ʻo Ietu te parau mau. Nō reira, e te reira te rāveʻa pūai roa tā te Atua i hōroʻa mai nō tō teie nei ao, ʻia riro faʻahou ā tātou e mau tamariʻi tāvai nāna, e mau tamariʻi here nāna, i roto i te ʻOhipa i te pene 4, ʻOhipa i te pene 4, ʻīrava 12, te tahi atoʻa ʻīrava e haʻapāpū mai ia tātou, tē nā ʻō ē, ʻaore roa hoʻi e ora i vetahi ʻē, ʻaita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei ao, e ora ai tātou nei, te iʻoa ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E terā mau taeaʻe, mau tuahine, te mau ʻīrava tā tātou i faʻaroʻo iho nei, i paraparau iho nei, e niʻa hoʻi terā uiraʻa i uihia e faʻaʻite mai ʻoe ia mātou e te ʻorometua maitaʻi, mea nāfea e roaʻa ia mātou i te ora mure ʻore. Que dois-je faire pour avoir la vie éternelle? Hōʻē terā uiraʻa faʻahiahia tā tātou i pāhono nei i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e tē parau ra vau ē, tē vai ra te mau taʻahiraʻa tā te Pīpīria e tītau mai ra ia tātou, nāfea tātou e fānaʻo ai i te ora mure ʻore. ʻA tahi roa te mau taʻahiraʻa, ʻua parau na tātou i te parau nō te tātarahapa. E tē parau ra tātou i te tātarahapa, te taime ia tātou e ʻite ai e mau feiā hara tātou, te taime atoʻa tātou e fāriʻi ē taʻata hara vau, e terā atoʻa taime e hinaʻaro ai tātou i te hōʻē faʻaora nō tātou, e ʻua hōroʻa mai te Atua i te reira faʻaora ʻo Ietu Metia. E terā te mea tē au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, terā te taʻahiraʻa mātāmua tē au ia tātou ʻia rave, te ʻiteraʻa ē, ʻaita te Atua i roto ia tātou, mea faufaʻa ʻore tātou, e tē vai ra tō tātou mau paruparu, e tē vai ra te mea e haʻapiapia ra ia tātou i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, e te tātarahapa, ʻiteraʻa ia tātou nā mua roa e mau feiā hara tātou. E nō reira, ʻua taiʻo mai tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 2, ʻīrava 37 e tae atu i te ʻīrava 38, i muri mai i te aʻoraʻa o Petero i terā aʻoraʻa pūai i te parau tiʻafaʻahouraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, te parau atoʻa nō te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, muri noa mai tō rātou faʻanahoraʻa i te parau nō te niʻiniʻiraʻahia te ua mātāmua, ʻoia hoʻi te pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi, tā tātou e parau ra te Penetetote, ʻua aʻo ihora Petero 35 miniti noa, 3000 mau taʻata tei fafariuhia i te Atua, ʻua hinaʻaro rātou, e ʻua ui rātou ia Petero ē, nāhea mātou nei i teie nei? Tē parau ra Petero ē, i roto i tā tātou ʻīrava ē, ʻia tātarahapa, e ʻia pāpetitohia ʻoutou. Tātarahapa, te taʻahiraʻa mātāmua te reira nōʻu te taʻata hara nei, i te fāriʻiraʻa ia i te maitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra, i te fāriʻiraʻa i te Atua i roto i tōʻu oraraʻa, e tē parau ra vau ē, te tātarahapa, te ʻiteraʻa ē, ʻo vau, nā mua roa e taʻata hara vau, e te ʻiteraʻa ē, tei roto vau i terā ʻēʻa o te parau nō te pohe mure ʻore, tōʻu mau paruparu, e te ʻite atoʻa ra ē, e tē hinaʻaro nei au i te tahi mana Atua, nō te faʻaoraraʻa ia iāʻu i mua i tōʻu huru, i tāʻu hara, e te reira mana Atua, ʻo tō tātou ia Fatu, ʻo Ietu Metia. E ʻua taiʻo mai tātou i roto i te Taramo 51, ʻīrava 12, tā Tavita i faʻatae nei i teie nei pure tātarahapa, i muri mai i tōna hararaʻa i mua ia Uria, te vahine a Uria, tāna i rave ei vahine nāna, e tōna ʻiteraʻa e hape ʻōna, tōna ia pāpaʻiraʻa ia teie Taramo 51, e tē parau ra ē, tē tāparu ra ʻōna i te Atua ē, ʻia fāriʻi mai iāna i roto i tōna paruparu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e te reira te mea tā tātou e au ʻia māramarama, nā roto i te hōʻē ʻāʻau mehara, te hōʻē ʻāʻau tae, te hōʻē ʻāʻau fāriʻi, e i te aniraʻa i te Atua ē, ʻia nehenehe te Atua ʻia aroha mai ia tātou i roto i tō tātou mau paruparu. E te piti o te taʻahiraʻa, te piti o te taʻahiraʻa atoʻa o tā tātou i tuatāpapa mai nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā ia parau te fāʻiraʻa faʻaroʻo, la confession sincère de nos péchés. Te fāʻiraʻa hara, te ʻiteraʻa ē, te ʻiteraʻa ē, terā ia manaʻo ē, e ʻiteraʻa tātou ē, ʻua hara tātou, fāriʻi tātou i te tātarahapa, te piti o te taʻahiraʻa, te fāʻiraʻa hara, te fāriʻiraʻa ia vau ē, ʻaore rā te raveraʻa vau i te hōʻē faʻaotiraʻa e faʻaruʻe i te hara, faʻaruʻe i te hara, tōna auraʻa, taui i te ʻēʻa. ʻAita atu ra vau e rave i terā ʻēʻa nō te arataʻiraʻa iāʻu i roto i te pohe mure ʻore, rave atu ra vau i terā ʻēʻa o tā Ietu i parau ra, ʻēʻa pirihaʻo e arataʻi, ʻo vai taua ʻēʻa ra, terā ia tā tātou i taiʻo iho nei, ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E te reira atu ra te ʻēʻa tōna auraʻa, nō te mea rā hoʻi ē ʻua hinaʻaro vau i te ora mure ʻore, e tē hinaʻaro nei au e fāriʻi i te Atua i roto i te parau o tōʻu oraraʻa, fāriʻiraʻa ia vau i te tātarahapa, te ʻiteraʻa ia vau ē, taʻata hara vau. I te piti o te taʻahiraʻa, e ʻaita atu ra vau vau e nehenehe e pārahi noa i roto i terā hara, tauiraʻa ia vau i te ʻēʻa, fāʻiraʻa ia vau i tāʻu hara, tōna auraʻa, rave atu ra vau i te ʻēʻa, nō te arataʻiraʻa ia iāʻu i hea, i te Atua ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua taiʻo mai na tātou, ʻaore rā, ʻua paraparau pūai mai na tātou i te tahi manaʻo, tā tātou i tuatāpapa na i te parau nō teie tamaiti haere i te fenua roa, i tōna raveraʻa i te parau o tōna tiʻamāraʻa, i roto i te Ruta i te pene 15, ʻua rave ʻōna i tōna tiʻamāraʻa, e ʻua haere ʻoia e ani i tōna metua ʻia hōroʻa mai i tōna tiʻamāraʻa, ʻia hōroʻa atoʻa mai i tāna faufaʻa, ʻua fāriʻi teie metua, ʻua tere ʻoia i tōna tere, e i roto i tōna tere, tē vai ra tōna mau hoa, ʻua tae i te hōʻē taime, faʻaruʻe mai te hoa iāna, nō te mea ʻaita tāna e faufaʻa, ʻua pau te faufaʻa, e tōna ia ʻiteraʻa ē, tōna ia haʻamanaʻoraʻa ē, ʻutuāfare metua, e tōna ia nāʻōraʻa ē, e au, i roto i te ʻutuāfare o tōʻu metua, e maʻa ia tā teie mau tāvini, ʻāreʻa rā vau, te tamaiti a teie metua, tē ʻōtare nei au, tē ora nei au i roto i te hōʻē oraraʻa fifi, ʻaita te metua faʻahou, tōna ia nāʻōraʻa e au iāʻu ʻia tiʻa, e au iāʻu ʻia hoʻi. E te reira te manaʻo o te parau o te fāʻiraʻa hara. E ʻere noa i te fāriʻiraʻa i terā manaʻo e taʻata hara vau, e tē hinaʻaro nei au i te hōʻē mana Atua, nō te faʻaoraraʻa iāʻu i roto i tāʻu mau hara. Roto rā i terā manaʻo ē, ʻua faʻaoti atoʻa vau ē, e taui, taui i tāʻu oraraʻa, terā style de vie, e rave i te oraraʻa o te hinaʻaro o te Atua. E te tauiraʻa i te reira oraraʻa, tā tātou ia e parau ra ē, te parau ia o te fāʻiraʻa, te fāʻiraʻa hara, e te fāʻiraʻa hara, te raveraʻa ia vau i terā faʻaotiraʻa ē, e hoʻi i te Atua ra, i te parau ia, tā tātou i tuatāpapa na i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, te raveraʻa i teie tamaiti, te faʻaotiraʻa e hoʻi i te Atua ra, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua ʻite mai te metua tāne i teie tamaiti ʻo tāna i here, e tōna ʻiteraʻa ia nā roto noa i te ata, tōna ʻiteraʻa ʻo tāna tamaiti teie, e te hoʻiraʻa mai teie tamaiti, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ruta i te pene 15, ʻua ʻoaʻoa teie metua tāne. E te mea tāna i parau i tōna metua tāne, ʻeiaha ʻōna e faʻariro faʻahouhia ei tamariʻi nāna, ei tāvini ra, ʻaita rā te metua i feruri aʻe i te reira manaʻo, ʻua faʻariro faʻahou ā te metua i teie tamaiti, ei tamaiti fānau nāna hōʻē atoʻa ia tātou, nō te mea teie metua ʻo vai teie metua, tō tātou ia metua i te ao ra, te Atua tei here i teie aroha ia tātou, ʻo vai teie tamaiti haere i te fenua roa, e parau au ʻo tātou, tātou, e te taime tātou e hoʻi ai i te Atua ra, te taime ia te Atua e fāriʻi ai ia tātou, nō te mea ʻua fāriʻi tātou e faʻaruʻe i te ʻino, faʻaruʻe i te hara, e hoʻi i te Atua ra, e pārahi i te Atua ra, i te reira taime mau taeaʻe mau tuahine, nehenehe tātou e parau ē, māuruuru i te Atua. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te tahi manaʻo atoʻa, te tahi atoʻa manaʻo tei tātara hapehia, terā e parau ē, tā Ietu e parau ra ē, tā rātou i faʻahapa ia Ietu, blasphème, faʻainaina Atua. E nō te mea ʻua parau Ietu ē, e faʻaʻore ʻōna i te hara, e nō te mea rā hoʻi ē ʻaita rātou e fāriʻi ia Ietu e Atua, tō rātou ia faʻahaparaʻa ia Ietu, tō rātou ia faʻaʻinoraʻa ia Ietu, e terā te tumu Ietu i faʻatātaurohia ai, i tāpeʻahia ai, te raveraʻa ʻoia i te tiʻaraʻa o te Atua, e te haʻapāpū ra te mau ʻīrava atoʻa i roto i te parau a te Atua, e Ietu, e ʻere ʻōna mai ia tātou. Terā rā, hōʻē tumu parau tei manaʻo atoʻahia nō tātou, e i roto i teie tumu parau, te tiʻaraʻa o Ietu, e aha ʻo Ietu, nō reira eʻita tātou e tuatāpapa hohonu roa, faʻataʻahia rā, te hōʻē taime ʻia nehenehe tātou e ʻite, te parau nō te toru tahi, te Atua Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, e riro tātou i te tuatāpapa i te reira mau haʻapiʻiraʻa, terā rā, ʻua ʻite tātou ē nō tō Ietu parauraʻa e faʻaʻore ʻōna i te hara, ʻaita rātou i māuruuru, rave ihora, haru ihora ia Ietu, faʻahapa ihora, e ʻua faʻatātauro rātou ia Ietu. E tē taʻa ra ia tātou ē, tē rave hapehia ra te reira manaʻo atoʻa, i roto i teie mahana, i te parauraʻa e te taʻata ē, ʻaita Ietu i roto i terā manaʻo ē, tē tātarahapetoʻahia ra te tahi manaʻo i terā manaʻo ē, Petero, e faʻaʻore atoʻa Petero i te hara. Mau taeaʻe, mau tuahine, e tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava mātāmua roa ē, mau feiā hara anaʻe tātou. ʻO vau nā mua roa te ʻorometua. Te mau taʻata e ora nei i roto i teie nei ao, mau feiā hara. Tōna auraʻa, e aha nā te taʻata hara e faʻaʻore i te hara a te taʻata hara? ʻAita, e au hoʻi te Atua e faʻaʻore i te hara, e tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa atoʻa tei haʻapiʻihapehia, nehenehe tātou e haere i te fārerei i terā mau taʻata e fāʻi i tā tātou hara. Tē parau ra tātou ē te taime Ietu i pohe i niʻa i te tātauro, ʻua moho, ʻua maha terā pāruru mai niʻa, haere mai i raro. Tōna auraʻa, ʻua faʻatupu te Atua i te ʻōpuaraʻa faʻaora. E ʻere nā te taʻata i faʻatupu i te reira ʻōpuaraʻa faʻaora, nā te Atua ra, te auraʻa ia o terā parau ē te pāruru, ʻo tei maha mai niʻa, haere mai i raro, nā te Atua i faʻatupu. E aha te auraʻa o te reira parau? Nā mua aʻe nei, nā te tahuʻa e rave i te parau o te faʻaʻoreraʻa hara a ʻĪteraʻera i roto i te tau o te Faufaʻa Tahito. Te taime ra Ietu ʻa pohe i niʻa i te tātauro, ʻaita e faufaʻa faʻahou ia tātou i te tahuʻa. Nehenehe tātou e haere ʻāfaro roa i mua i te terōno o te Atua, te aniraʻa i te Atua, ʻia tauturu ʻia faʻaʻore mai i tā tātou hara. Tōna auraʻa, ʻaita tātou e faufaʻa faʻahou nā te taʻata, ʻaore rā haere fāʻi i tā tātou hara i te taʻata, nō te faʻaʻoreraʻahia mai tā tātou hara, haere tātou i te Atua ra nō te mea i teie mahana, tē tiʻa ra ʻo Ietu i roto i te vāhi moʻa roa o te tētene, nō te faʻaʻore mai i tā tātou hara. I parau ai Pauro i roto i te Roma i te pene 8, ʻīrava 1, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i te taʻata i roto i te Metia, il n'y a plus de condamnation pour celui qui est en Christ. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia tomo tātou i roto ia Ietu, tō tātou tahuʻa rahi, tō tātou Faʻaora, ʻua oti mea mā, ʻua rave Ietu i te tiʻaraʻa o te tahuʻa, ʻua rave atoʻa Ietu i te tiʻaraʻa o te Faʻaora, tōna auraʻa deux en un, piti i roto i te hōʻē, ʻua rave Ietu pauroa i terā mau mea. Te tahuʻa, ʻaita. E ʻere ʻōna, e ʻere nāna e faʻaʻore i te hara, nō te mea nā te Atua e faʻaʻore i te hara. E taʻa ra ia tātou, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau o te tētene, e hōʻē taime i roto i te matahiti, tē parauhia te mahana tāmāraʻa hara, Yom Kippur, e mai te peu eʻita terā tahuʻa e hoʻi mai i rāpae i te tētene, e tōna auraʻa ʻaita ia te hara a ʻĪteraʻera e fāriʻihia, ʻaita rā te mau ʻohipa mai teie tei tupu na i roto i te tau ʻĪteraʻera, ʻua fāriʻi-noa-hia te hara a te Atua, a ʻĪteraʻera i te Atua, nō te mea hoʻi, e fāʻiraʻa hara sincère tā tātou parau, hōʻē fāʻiraʻa hara ʻāʻau parau mau tā ʻĪteraʻera, e ʻaita te reira mau ʻohipa i tupu i roto i te tau o ʻĪteraʻera, e tā tātou atoʻa ia i teie mahana, nō te mea nā te Atua e faʻaʻore i te hara. E te tiʻaraʻa ia o Ietu, ʻoia hoʻi, ʻoia te tahuʻa, ʻoia hoʻi te ʻarenio, e ʻoia te Faʻaora, e ʻoia atoʻa te Atua tei faʻaʻore i tā tātou mau hara. E terā te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaitoito i roto i terā manaʻo, te piti o te manaʻo ē, te fāʻiraʻa hara, te fāriʻiraʻa ia tātou e hoʻi i te Atua, tōna auraʻa, faʻaruʻe i te hara. Tōna auraʻa ʻeiaha e pārahi faʻahou i roto i te hara. Nō te mea te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E ʻere ānei, terā tā tātou ʻīrava i roto i tā tātou mau manaʻo tei tuatāpapahia mai e tātou i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, car le salaire du péché, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E te parau ra rā, te ʻīrava ʻāreʻa, te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te ora mure ʻore i roto i te Metia. Tōna auraʻa, e parau paʻi tātou ē te rāveʻa pūai roa tā Ietu, tā te Atua i hōroʻa mai nō te tīneiraʻa i teie hara. Nehenehe tātou e parau ē te hara o te tirotiro teie, teie mahana, teie Covid tā tātou e parau nei, te Covid-19, ʻaita te tahi pāti ārai i ʻitehia atu ra nō te ārairaʻa i teie maʻi. Te parau nō te hara, e te reira te tirotiro fifi roa aʻe i mua i te aro o te Atua. Nō te mea rātou ʻōna ia tātou i roto i te parau o te pohe mure ʻore. ʻUa ʻitehia rā te rāveʻa pūai nā te Atua, nō te tīneiraʻa i te reira hara. E ʻo vai te rāveʻa pūai? ʻO tō tātou ia Fatu, ʻo Ietu Metia. Tei haere mai i niʻa i te tātauro, ʻua moʻe i tā tātou hara, i te parau ia i parauhia e te Atua, i roto i te Tenete i te pene 3, Tenete i te pene 3, ʻīrava 15, e teie te parau tohu mātāmua roa tei parauhia e te Atua, tē nā ʻō ē, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra ia ʻōrua e te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai, nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna ra poro ʻāvae, e parau teie nō te vahine. E te vahine i roto i te parau, e parau paʻi tātou symbole, i roto i te hōʻē faʻahōhoʻaraʻa, i roto i te parau tohu, faʻahōhoʻahia te parau o te ʻĒtārētia, e te ʻĒtārētia o Ietu Metia, e Ietu Metia teie ia vahine faʻaipoipo, teie ia tāne faʻaipoipo, e tē taʻa ra ia tātou e huaʻai tō teie vahine, tō te ʻĒtārētia, e taua huaʻai ra, taua mau huaʻai ra, tā te ʻĀpōtarupo i te pene 12, ʻīrava 17 e parau ra ē, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, mau taeaʻe mau tuahine, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, ʻĀpōtarupo i te pene 12, ʻīrava 17, ʻo tei nā ʻō ē, tā tātou taiʻoraʻa ē, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna huaʻai. Terā, tē vai ra te huaʻai te vahine, ʻoia hoʻi te vahine o te ʻĒtārētia ʻo Ietu Metia, te ʻĒtārētia tē patuhia i niʻa hoʻi te mato, i niʻa hoʻi te niu, i niʻa hoʻi te puna o Ietu Metia, e tē vai ra tōna huaʻai. ʻO vai taua huaʻai ra? Tē parau ra te parau a te Atua, nā te parau a te Atua, mau taeaʻe mau tuahine, tē hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou, ʻaita tā te ʻĀtevenite e Pīpīria. Tā mātou Pīpīria, hōʻē ia tā tātou te Porotetani, te tahi mau ʻĒtārētia ʻē atu, hōʻē ā Pīpīria tā tātou, e nō roto i te reira Pīpīria, teie mau parau tāʻu e taiʻo iho nei, tē nā ʻō ra ē, ʻo tē haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, e ʻo tē mau maitaʻi i te parau a Ietu Metia, e faʻaʻitehia mai ra. Nō reira, mau taeaʻe mau tuahine, terā te huaʻai, tātou ia i teie mahana, ʻo tātou tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻia au terā parau tā Ietu i parau, i roto i te Ioane, te pene 15, ʻīrava 10, no, Ioane, te pene 14, ʻīrava 15, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. E te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, nō te mea ʻua here tātou i te Atua, nō te mea te parau a te Atua, i te reira tā tātou māʻa, te reira tā tātou ʻāveʻa, te reira tā tātou e parau paʻi tātou e arataʻi i roto i te hinaʻaro o te Atua, ʻoia hoʻi te parau a te Atua, e te huaʻai a te Atua, te mau tamariʻi a te Atua, rātou ia tē haʻapaʻo i teie parau, e riro ei parau oraraʻa nō rātou i te mau mahana atoʻa. Terā, mau taeaʻe mau tuahine, te tahi parau faʻahiahia nō tātou, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e tā tātou e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru i te Atua, e tē piʻi mai ra te Atua ia tātou i teie hora i roto i te Ioane 1, Ioane 1, mai te peu Pīpīria tā ʻoutou, nehenehe ʻoutou e rave mai, rave mai ʻoutou i te parau a te Atua, taiʻo tātou i roto i te Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 9, e aha tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou? Tē nā ʻō ra ē, ʻia fāʻi ra tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua e te tiʻa i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa i tā tātou i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa ra. E aha tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e parau ia tātou i ʻō nei? ʻIa fāʻi tātou, nā vai e faʻaʻore mai tā tātou hara? E ʻere nā te taʻata, e ʻere nā te ʻorometua, e ʻere nā te perepitero, e ʻere nā vai atu, nā vai e faʻaʻore i tā tātou hara? Nā te Atua. E te manaʻo ia tā hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou i teie mahana, i teie avatea, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra, ʻia haere i te Atua ra, ʻia nehenehe te Atua ʻia aroha mai ia tātou, e tē parau ra i ʻō nei ē, ʻia fāʻi ra tātou i tā tātou hara, e parau mau tā te Atua e te tiʻa i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou mau hara. ʻO vai te nehenehe e faʻaʻore i te hara? Te Atua anaʻe, ʻo Ietu anaʻe. ʻEita te taʻata e nehenehe e faʻaʻore i te hara a te tahi taʻata. Nō te mea mau feiā hara anaʻe tātou, mau taeaʻe mau tuahine, haʻapāpū faʻahou ā vau ia tātou. I roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 10, il n'y a point de juste, pas même un seul. ʻAita e taʻata parau-tiʻa, ʻaita te hōʻē noa e taʻata parau-tiʻa, ʻua ʻere te haʻamaitaʻi a te Atua, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, e tē parau ra te Atua ia tātou, ʻia haere tātou i te Atua, ʻia ani i te Atua ē, e faʻaʻore mai i tā tātou hara. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 8, nō te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1. ʻIa parau tātou ē ʻaita tā tātou e hara, tē haʻavare nei ia tātou ia tātou iho. E ʻore te parau mau i roto ia tātou nei, e tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe mau tuahine, te parau teie a te Atua, ʻo te Atua teie e parau mai nei, mai te peu e parau vau ē ʻaita tāʻu e hara, taʻata hara vau, taʻata haʻavare au. Nō te mea, tē parau faʻahou ra ia tātou ē ʻaita e taʻata parau-tiʻa noa. E hara tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia fāʻi, fāʻi i tā tātou hara. E mea nehenehe teie parau, te parau o te fāʻiraʻa hara, si nous confessons nos péchés. Fāʻiraʻa hara, terā ia parau ē, te fāriʻiraʻa ia vau ē, e faʻaruʻe vau i te parau nō te hara. Te hara e arataʻi ʻōna ia tātou i roto i te pohe mure ʻore, tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou, tatahi i te reira mea. Nā hea tātou e tatahi i te reira mau mea? Te taʻahiraʻa mātāmua, te parau ia o te tātarahapa. Te tātarahapa i te ʻiteraʻa ia tātou ē mau feiā hara tātou, mau feiā pohe tātou, mau feiā hinaʻaro tātou i te parau o te hōʻē mana Atua nāna e tauturu ia tātou. E, ʻia pārahi mai te Atua i roto ia tātou, nāna e hōroʻa mai te pūai. I parau ai Pauro i roto i te Firipi, i te pene 4, ʻīrava 13, i roto i te tātararaʻa, ʻīrava 12, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Metia, je puis tout par celui qui me fortifie. Tōna auraʻa, ʻia fāriʻi tātou, ʻia tātarahapa tātou, ʻia fāriʻi tātou i te Atua, maoti te Atua nehenehe e tātou e haere mai i rāpae i te hara. I ʻō na tātou i te ʻāʻamu nō Rota. Tae mai nei te tahi merahi, fārerei ia Aperahama. Aperahama, ʻua here ʻoia i teie tamaiti, e parau ē neveu nāna, e tamaiti, tamariʻi nāna teie. E ʻua faʻaoti ʻo Aperahama ē, e hōroʻa i te tiʻamāraʻa i roto ia Rota. Taʻata faʻahiahia teie Aperahama. ʻUa hōroʻa ʻōna i te parau ia Rota, i te māʻitiraʻa i te vāhi tāna e hinaʻaro ra e haere, nō te mea, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua ia rātou, ʻua rahi tō rātou, ʻua rahi nūnaʻa, ʻua rahi te mau maitaʻi e au ia rāua ʻia faʻataʻa ʻē ia rāua. Hōroʻaraʻa ia te Atua ia Aperahama, ia Rota, i te tiʻaraʻa, haere i te vāhi tāna e hinaʻaro ra e haere, te vāhi mai, te vāhi tāna e hinaʻaro e haere, haere i te ʻatau, ʻaore haere i te ʻaui. ʻUa hōroʻa ʻōna i terā tiʻamāraʻa, māʻitiraʻa ia Rota e haere i Totoma, i Tomora, te vāhi ʻōhie noa i te oraraʻa, ʻōhie te parau nō te oraraʻa, te ʻoire, te vāhi maitaʻi, te reira te tapiʻihoʻoraʻa, e te vāhi fifi ra, i te parau ra tā tātou ʻāʻamu. Haere mai nei te mau merahi fārerei ia Aperahama, i parau atu ra ia Aperahama e haere rātou i Totoma e Tomora, nō te haʻamau ia Totoma e ʻo Tomora, ʻoia hoʻi ʻua ʻitehia te parau o te faʻaturi, ʻo te auraʻa o teie parau, Sodome et Gomorrhe, Totoma e ʻo Tomora, te faʻaturi, te faʻaturi, te oraraʻa faʻaturi. E haere ʻoia rātou e haʻamau. Tō Aperahama ia ʻiteraʻa ē, tē ora ra tāna tamaiti ʻo Rota i teie ʻoire. Pure ārai atu ra, prière d'intercession, pure ihora i te Atua, tāparu ihora i te Atua, mai te peu paʻi e 50 taʻata, e mau feiā parautiʻa i ʻō, haʻamau ānei ʻoe ia Totoma e ʻo Tomora? Nā ʻō ra ia te Atua, ʻaita, eʻita e haʻamau, terā rā e parau atu ia ʻoe Aperahama, ʻaita e 50 taʻata parautiʻa i roto i terā ʻoire. 40, ʻaita atoʻa, 30, ʻaita atoʻa. 20, ʻaita atoʻa, 10, ʻaita atoʻa. E ʻua tae roa i roto i terā manaʻo o Rota, e ʻutuāfare o Rota, e ʻere atoʻa terā mau taʻata i te mau feiā parautiʻa. Nō te here ra o te Atua ia Aperahama. Maoti te pure ia Aperahama, te pure ārai, e parau ia vau ē nā vai i faʻaora ia Rota, e ʻere nō te mea e taʻata parautiʻa ʻo Rota, e tōna ʻutuāfare. Nō te parautiʻaraʻa o Aperahama, nō te faʻaroʻo o Aperahama i faʻaroʻo mai ai te Atua i te aniraʻa ia Aperahama ʻia faʻaora, e roa noa tātou hōʻē hiʻoraʻa. Te parauraʻahia paʻi ʻo Rota mai haere i rāpae. ʻAita atoʻa ʻo Rota e hinaʻaro i haere i rāpae, ʻua haru-roa-hia te rima o Rota, ʻua tūraʻi-roa-hia, ʻua huti-roa-hia haere i rāpae, tē taʻa ra ia tātou. E, terā ia parau i te fāʻiraʻa hara, tōna auraʻa ʻaita te Atua e hinaʻaro i pārahi faʻahou ā tātou i roto i te hara. ʻAita te Atua e hinaʻaro ʻia noho tātou i roto i te hara. Hinaʻaro te Atua ia tātou ʻia haere mai tātou i rāpae i te hara. Faʻaotiraʻa rā tā tātou e au ʻia rave. E te reira te mea eʻita te Atua e nehenehe e rave nō tātou, nā tātou e rave i te faʻaotiraʻa, te tiʻamāraʻa tā te Atua e hōroʻa i roto ia tātou. Eʻita te Atua e nehenehe e rave i tō ʻoe tiʻamāraʻa, nō te mea nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou, e Atua aroha tō tātou, e Atua maitaʻi tō tātou, i terā ia tiʻamāraʻa tāna i hōroʻa i roto ia Atamu rāua Eva, ʻo tā rāua i rave, i ʻore i rave maitaʻi i te reira parau o te tiʻamāraʻa, tā rāua faʻaotiraʻa. Rave ihora rāua i terā manaʻo ē, tō rāua hinaʻaro. E te reira te mea ʻaita te Atua e nehenehe e rave. Nā vai e rave? Nā ʻoe, nāʻu, nā tātou e rave i te faʻaotiraʻa. Haere mai tātou i rāpae i te hara, ʻaore rā pārahi tātou i roto i te hara. ʻIte mai rā tātou ē, tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua i te ora nō tātou. Hinaʻaro te Atua te maitaʻi nō tātou. E nō te mea hoʻi tei roto te Atua ia tātou, nō te mea ʻua fāriʻi tātou i te parau o te tātarahapa, pārahi mai te mana o te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. Paraparau ra terā reo o te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoe i teie hora. E tē parau ra te Vārua Maitaʻi ia ʻoe, mai te peu tē ora ra tātou i roto i te hara. Haere mai i rāpae i te hara. Haere mai i rāpae ia Totoma e Tomora. E ora anaʻe tātou i roto i te hinaʻaro o te Atua. Hoʻi anaʻe i roto ia Ierutarema. Pārahi i roto i te Atua. E te reira te hinaʻaro o te Atua nō tātou, terā ia parau e fāʻiraʻa i tā tātou hara. E i roto i te ʻīrava 10 tē nā ʻō ra ē, Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 10, ʻia parau tātou ē, ʻaore ā tā tātou e hara i rave. ʻua faʻariro ia tātou iāna ei haʻavare, e ʻore tāna parau i roto ia tātou nei. Tē taʻa ra ia tātou mea māramarama teie parau. Mai te peu tē parau ra tātou ē, ʻaita tā tātou e hara, tē faʻaʻofaʻa ʻore ra ia tātou i te parau o te pohe o te Mesia, nō te mea ʻo tē riro ei tāraʻehara nō tātou. Terā parau tāraʻehara, ʻua amo ʻoia i tā tātou hara. Nāna i amo i te hopoiʻa o te parau nō te utuʻa o te hara. E parau au nā vai i taparahi ia Ietu. E ʻere nā teie mau māuiui. Nā vai, nā te teimaharaʻa o te hara. Nō reira, eʻita te taʻata e nehenehe e faʻaora i te hōʻē taʻata. Nō te mea eʻita e maraʻa ia tātou i te amo i te hopoiʻa o tā Ietu i amo i niʻa iho iāna, te faʻaoraraʻa i teie nei ao. E au te tahi Atua, e au te tahi taʻata parautiʻa. ʻUa haere roa mai Ietu i roto i teie nei ao, ʻaita rā tāna i hara. E ʻua rave ʻoia i tā tātou hara i niʻa iho iāna. E ʻua fāriʻi ʻōna ʻia riro mai ʻoia ei tāraʻehara nō tātou. E te reira te manaʻo faʻahiahia nō tātou, e mai te peu i roto i terā manaʻo e parau au ē, ʻaita vau e hinaʻaro i te Atua, ʻaita ia tātou e fāriʻi i te pohe o te Mesia, te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, e te hoʻi faʻahouraʻa mai o te Mesia. ʻAita ia tātou e fāriʻi i te reira manaʻo. Nō te mea rā hoʻi e mau tamariʻi tātou nō te Atua, ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te fāriʻiraʻa ia te Atua, te toru ia o te taʻahiraʻa, terā ia parau ē, d'accepter sans condition le pardon que Dieu nous accorde. E taʻa ra ia tātou i te parau te toru ia o te taʻahiraʻa. Te taʻahiraʻa tā tātou e au ʻia pūʻohu roa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hora, te māramaramaraʻa ia tātou i te fāriʻiraʻa ia terā parau o te faʻaʻoreraʻa hara, ʻaita tā te Atua e aniraʻa ia tātou, fāriʻiraʻa. Fāriʻiraʻa i te mea o tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Terā ia manaʻo ē, e ʻere nā roto i te raveraʻa i te tahi ʻohipa maitaʻi, e fāriʻi tātou, ʻaita, fāriʻi tātou i roto i te here, te maitaʻi, te aroha o te Atua, sans condition. E te mea ia, te toru ia o te taʻahiraʻa, tā tātou e tuatāpapa nō te pūʻohuraʻa i tā tātou parau, i roto hoʻi i te ʻīrava nā tātou, e ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻīrava, Isaia te pene 55, tā tātou nūmera niuniu, mai te peu e nehenehe ʻoutou, hinaʻaro ʻoutou e paraparau, nehenehe tātou e niuniu mai i roto i tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60. Isaia te pene 55, Ésaïe 55. Isaia te pene 55, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7, verset 7. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, e ʻimi ʻoutou ia Iehova ʻoi ʻite ai ʻoia, e tiʻaoro ʻoutou iāna ʻoi fātata mai ai ʻoia. ʻĪrava 7, e faʻaruʻe te paiati ʻore i tōna haereʻa, e te taʻata parautiʻa ʻore i tōna manaʻo, ʻa hoʻi ai ʻoia ia Iehova, e nāna ʻoia e aroha mai, e hoʻi i tō tātou Atua, tē rahi ra hoʻi tōna, tē rahi ra hoʻi iāna te faʻaʻoreraʻa i tā tātou hara. Mau taeaʻe, mau tuahine, mea nehenehe tā tātou parau i niʻa i tā Isaia e parau ra, tē nā ʻō ra que le méchant abandonne sa voie. E ʻere ānei te mea nehenehe i teie parau tā te Atua hinaʻaro ra e parau ia tātou? E faʻaruʻe te taʻata paiati ʻore i tōna mau haereʻa. Et l'homme d'iniquité ses pensées. E te taʻata parautiʻa ʻore i tōna ra manaʻo, ʻa hoʻi ai ʻoia ia Iehova ra. Qu'il retourne à l'Éternel, qu'il aura pitié de lui. Mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. E ʻia hoʻi ʻoia i te Atua ra, ʻo tei aroha mai. ʻO tei aroha mai ia tātou. E hoʻi i tō tātou Atua, tē rahi ra hoʻi iāna te faʻaʻoreraʻa i tā tātou hara. Tōna auraʻa, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore mai i tā tātou hara. E aha rā te mea e au ia tātou e rave? Terā ia parau te hoʻiraʻa i te Atua. La confession, te hoʻiraʻa i roto i te Atua, te faʻaruʻeraʻa i tā tātou hara, te faʻaruʻeraʻa i te ʻino, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra. ʻIa hoʻi tātou i te Atua ra, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra te tahi ʻorometua e parau pinepine, mea au roa nāʻu terā manaʻo tōna. E tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, eʻita paʻi tātou e riro i te haʻamaitaʻi, on peut pas se, ʻeiaha paʻi tātou e haʻamaitaʻi ia tātou, nā mua roa hoʻi atu ai i te Atua ra. Eʻita ia te reira ʻohipa e tupu. Nō te mea e mau feiā hara tātou, e hoʻi rā tātou i te Atua ra i roto i tō tātou mau paruparu. ʻEiaha tātou e parau i te Atua, e au iāʻu ʻia faʻatītīʻaifaro te tahi mau ʻohipa hoʻi atu, ʻaita. Haere tātou i te Atua ra, nā vai e tauturu ia tātou nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te reira mau huru nā te Atua. Nō reira, ʻeiaha tātou e tāmata e haʻamaitaʻi ia tātou nā mua roa hoʻi atu ai i te Atua ra. Tē parau ra Itaia, hoʻi i te Atua ra, nā vai e faʻaʻore mai tā tātou hara, nāna e faʻaʻore mai tā tātou hara. E terā te maitaʻi, e te aroha maitaʻi o tō tātou Atua, terā ia manaʻo ē, i roto i tā tātou parauraʻa ē, accepter sans condition le pardon que Dieu offre à chacun de nous. Te fāriʻiraʻa ia, i roto i te hōʻē manaʻo tāpetepete ʻore i te maitaʻi o tā te Atua i hōroʻa nō tātou. Tē parau ra te Atua e faʻaruʻe. Tē parau ra te Atua e haere mai. Tē parau ra te Atua e hoʻi mai. E aha tā te Atua e faʻatupu nō tātou? ʻUa ineine ʻoia i te faʻaʻore mai tā tātou hara. Tē tae mai teie tamaiti hoʻi ai i ʻutuāfare metua. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻoaʻoa rahi tō teie metua. Faʻatupu i te ʻōroʻa tāmāʻaraʻa. Hōroʻa te tāpeʻa rima. Faʻaʻahu, faʻaʻahu ā teie tamaiti i te ʻahu o te parautiʻa. Faʻaʻomo ʻoia i te tāmāʻa. Fāriʻi faʻahou ra ia teie tamaiti, ei tamaiti ia nāna. ʻEiaha rā ei ʻōvere, ʻeiaha rā ei taʻata ʻē, ei mau tamariʻi rā nāna. Nō tātou teie parau. E oti, tūpaʻihia, faʻatupuhia te tahi ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa i roto i te ʻutuāfare o teie metua, e ʻoaʻoa nō te mea, ʻua hoʻi mai teie tamaiti ʻo tei moʻe na, ʻo tei pohe, e ʻua ora faʻahou mai. Te parau ia tā Ietu i parau ra i roto i te Mataio te pene 22, teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, tāna i faʻaineine nō tātou. Tītau manihinihia tātou e haere mai i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻIa haere mai tātou i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, tē vai ra te tahi ʻahu faʻaau tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. E terā ʻahu faʻaau, tā tātou e paraparau ra i teie mahana. Tā tātou i paraparau na i teie hepetoma i maʻiri aʻenei. Te aha, te tātarahapa, te fāʻiraʻa hara, e te fāriʻiraʻa i te parau nō te faʻaʻoreraʻa mai te Atua i tā tātou hara. ʻIa taiʻo ā tātou i roto i te Ioane 1, Ioane 1 i te pene 1, ʻua taiʻo mai tātou i te ʻīrava, Ioane 1 i te pene 1, Ioane 1 i te pene 1, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi ē, Ioane 1 i te pene 1 ʻīrava 7. ʻIa haere rā tātou nā te māramarama, e mai iāna i roto i te māramarama ra, tē au nei ïa ia tātou, tātou iho, e tē mā nei tātou i tā tātou mau hara atoʻa i roto i te toto o te Tamaiti ʻo Ietu Metia. E terā te manaʻo tā e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Mea nāfea Ietu i te tāmā, te Atua i te tāmāraʻa i tā tātou hara. Tē parau ra ē, le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tout péché. Tē taiʻo ra vau nā roto i te reo Tahiti, tē nā ʻō ra ē, nā te toto o tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia e tāmā i tā tātou hara. Tōna auraʻa, e au te hōʻē maniʻiraʻa toto, nō te faʻaʻoreraʻahia mai tā tātou hara i roto i te Atua. E te reira maniʻiraʻa toto, teie ïa ʻārenio. Terā ïa ʻārenio ʻo tā ʻĀtamu i ʻite, ʻo tā te Atua i pūpū, ʻo tā ʻĀtamu i pūpū na. E tō ʻĀtamu pūpūraʻa, tō ʻĀtamu tūpaʻiraʻa i teie ʻanimara, tūtia, tōna ïa ʻiteraʻa ē te pohe o Ietu Metia, tōna ïa faʻahaparaʻa i tōna ʻāʻau, faʻahapa, terā paʻi, faʻahapa ʻāʻau, terā ïa tōna ʻiteraʻa ē, ʻoia te tumu i pohe ai Ietu Metia. ʻUa ʻite ʻōna, e tāna ïa e māuiui ra, nō tāna hara i faʻatupu, i pohe ai Ietu Metia, nō te mea ʻua faʻaoti te Atua ē, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, te ʻōpuaraʻa faʻaora tā te Atua i tuʻu mai nō tō teie nei ao, te pohe o tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. E tā Ioane ïa e haʻapāpū ra ia tātou i teie mahana. Nō te faʻaʻoreraʻa mai te Atua i tā tātou hara, tē parau ra e au ïa te tahi toto maitaʻi roa, te toto ïa o tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻO tei pohe i niʻa i te tātauro. E nāna e tāmā i tā tātou hara. I roto i te hepetoma i muri nei, e hiʻo mai tātou i te parau nō te ʻōroʻa o te Fatu. Te taipe o te parau nō te pape vine, e te faraoa faʻahou puʻe ʻore. Taipe te reira nō te aha? Taipe te reira nō te aroha e te maitaʻi e te here o tō tātou Atua. Tā tātou e parau ra e te ʻōroʻa tā tātou e rave nei. La Sainte Cène. Tā tātou e tuatāpapa, e te mea ïa ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, e te taiʻo faʻahou roa nō tātou i roto i te Ioane 1, te pene 1, ʻīrava 7, i te pae hopeʻa roa o te ʻīrava tē nā ʻō ē, e tē nā, e tē mā nei tātou i tā tātou mau hara atoʻa i te toto o te Tamaiti ʻo Ietu Metia ra. Mea nāfea te Atua i te faʻaʻoreraʻa mai i te tāmāraʻa i tā tātou hara? mea nā roto ia te toto o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. E tā Pauro atoʻa ia e parau ra i roto i te Roma i te pene 5, mai te peu Pīpīria tā tātou, taiʻo mai tātou i roto i te Roma i te pene 5. Roma i te pene 5, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra, i teie nei, ʻua tiʻahia tātou i tōna ra toto, e rahi atu ā tō tātou ora iāna i te pohe. ʻUa tiʻahia tātou. Nous sommes justifiés par son sang. Haʻaparau-tiʻahia tātou i te toto o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Nā mua tātou haere roa i mua, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene nā tātou, e mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo mau taeaʻe mau tuahine, niuniu mai, faʻaroʻo mai tātou i tā tātou hīmene. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene, ʻoia mau, tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia hoʻi mai, ʻia hoʻi i roto i tō tātou Atua. Nō reira, e rāveʻa hōʻē noa ʻia nehenehe tātou ʻia haʻaparau-tiʻa-hia i mua i te maitaʻi rahi e te aroha o tō tātou Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi ia Ietu e Faʻaora tātaʻitahi nō tātou. Jésus comme notre sauveur personnel, hein. E te reira tā te Atua hinaʻaro, nā mua roa ia tātou, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu e Faʻaora tātaʻitahi nō tātou, e i roto i te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo iho nei, i roto i te Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 7, nā te toto o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia e haʻamoʻa ia tātou, e tāmā i tā tātou hara. Tōna auraʻa, e au te tahi mana Atua, e au te tahi Atua e haere mai, e pohe, e faʻaʻore, ʻia maniʻi i tōna toto nō te faʻaʻoreraʻahia mai i tā tātou mau hara. Nō reira, e te reira te manaʻo pūai nō tātou i teie avatea, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu nā roto i tō tātou ʻāʻau parau mau, nā roto i tō tātou here, nā roto i tō tātou aroha i tō tātou Atua. E te tahi atoʻa manaʻo tē au ia tātou ʻia māramarama atoʻa, nō te mea e tuhaʻa atoʻa tē au ia tātou ʻia rave i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻEiaha nō te parau nō te faʻaoraraʻa, e ʻere te reira te manaʻo, teie tuhaʻa ʻia nehenehe tātou ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa i te Atua ra. Te parau o te faʻaoraraʻa, hānere i niʻa i te hānere nā te Atua i faʻatupu i te reira. Terā rā, tē hinaʻaro atoʻa nei rā te Atua ia tātou, terā parau ē, collaborer, la collaboration avec Dieu. Et Dieu a besoin de cela, e tē hinaʻaro nei te Atua i te reira. E aha tā tātou e au ʻia rave, taiʻo mai tātou i roto i te Hapatuta. Habacuc chapitre 2, Hapatuta i te pene 2, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ē, inaha, ʻo te teʻoteʻo ra ʻaore e tiʻa i tōna ʻāʻau i roto iāna ra, ʻo tē tiʻahia ra i te faʻaroʻo ra, e ora ia. Tē taʻa ra ia tātou, nā roto i te reo papaʻā, tē nā ʻō ra paʻi, le juste vivra par la foi. E te reira, voilà la collaboration, terā te mea tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou. ʻEiaha te parau nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia faʻaorahia tātou. Nā te Atua te reira i rave, hānere i niʻa i te hānere, ʻaore rā e parau au, 200 i niʻa i te hānere nā te Atua i faʻatupu i te reira. ʻUa pohe Ietu, te mea rā tā te Atua hinaʻaro ia tātou, terā ia parau ē, le juste vivra par la foi. Tōna auraʻa nā roto i tō tātou faʻaroʻo, voilà la collaboration. Terā te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, tē nā ʻō ē, ʻo tē tiʻahia ra i te faʻaroʻo ra, e ora ia. Nā te faʻaroʻo e faʻaora ia tātou, te faʻaroʻo terā ia tiʻaturiraʻa tā tātou e tuʻu nei i roto i te Metia, roto i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā ia faʻaroʻo tei aʻahia i roto i te Metia. E tā Petero atoʻa e haʻapāpū ra, roto i te Petero 1, Petero 1, Petero 1 i te pene 1 ʻīrava 9, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ʻīrava 9, mai te noaʻa hoʻi i te hopeʻa o tō ʻoutou faʻaroʻo, ʻoia te ora e tō ʻoutou mau vārua ra. Vous obtiendrez le salut de vos âmes pour prix de votre foi. Mea faufaʻa atoʻa te parau o te faʻaroʻo. E Hepera i te pene 11, Hepera i te pene 11, e te puta Hepera, e nehenehe tātou i te pene 11, e terā te pene haʻapāpū maitaʻihia, ʻaore rā tātara maitaʻihia te parau o te faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 1, i teie nei, ʻo te faʻaroʻo nei, ʻo te tiʻaturi ia i te mau mea e tiʻahia nei, e te ʻite i te mau mea ʻaore e hiʻohia nei. Nō reira, nō te faʻaoraraʻa, pour nous sauver, ʻia faʻaorahia tātou, tē vai ra terā hinaʻaro tō te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia rave ʻāmui i roto i te Atua. E te aniraʻa ia i te Atua ra, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te parau o te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo terā ia tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, tō tātou ia tuʻuraʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te Metia, terā ia parau ē amen, amen te auraʻa, terā ia faʻaroʻo tei aʻahia i roto i te Metia, terā ia faʻaroʻo tei maurohia i roto i te Metia, terā ia faʻaroʻo tei parauhia amen, ʻoia hoʻi parau mau, terā ia faʻaroʻo i roto i te Metia. Terā ia tiʻaturiraʻa tō tātou i roto i te Metia, ʻo Ietu Metia, ʻia aʻahia tō tātou faʻaroʻo i roto i te Metia, e te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou, e tā Pauro atoʻa e haʻapāpū ra i roto i te ʻEfetia i te pene 2, ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 8, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tā ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia i te Atua. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻere nā roto i tā tātou mau ʻohipa maitaʻi, tā tātou e manaʻo ra ē nā te reira e haʻaparau-tiʻa ia tātou, e faʻaora ia tātou, e ʻere. nā te Atua, nō te maitaʻi nō te Atua, nō te mea i roto i te ʻīrava 9, tē haʻapāpū ra ʻo Pauro i te reira manaʻo, e ʻere i tā te ʻohipa, ʻaita atu ra tō te taʻata nei e tiʻotiʻoraʻa, tē taʻa ra ia tātou, manaʻo ia tātou ʻaita, mea rahi te ʻohipa tāʻu i rave nō te Atua, mea rahi te ʻohipa tāʻu i tauturu nō te Atua i roto i tāna ʻĒtārētia. Parau mau, mai te peu tauturu tātou nō te ʻāʻau maitaʻi, e ʻere rā nā terā mau tauturu e tītau ai ia tātou, tītau tātou i te parau o te ora mure ʻore, ʻaita. Te parau nō te ora mure ʻore, e maitaʻi terā. C'est une grâce, e maitaʻi, e aroha terā tā te Atua i hōroʻa mai nō ʻoe, nōʻu, nō tātou i teie avatea. ʻUa oti te Atua i te faʻatupu i te reira. Te mea rā tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, terā ia i roto i te ʻīrava 8 ē, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi tā tātou iho, e mea hōroʻahia mai e te Atua. Parau paʻi ia tātou ē, te aroha, te ora mea hōroʻahia mai e te Atua, tā tātou noa e au ia rave, tō tātou ia tuʻuraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Mai te peu ʻua tuʻu tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto i te Mesia, i roto i te Atua, tā te Atua e parau ra ia tāua i teie mahana ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau, nō te mea ʻua here tātou i te Atua, e mea nāfea te reira faʻaroʻo e nehenehe e tātou e fānaʻo? Mea nāfea ia tātou ia fānaʻo i te parau o te faʻaroʻo? I roto i te Roma i te pene 10, ʻīrava 17, Romains 10:17. Tē nā ʻō ra paʻi, nā te ʻite maori rā e noaʻa i te faʻaroʻo, e nā te parau a te Atua i parauhia mai ra, te ʻite. La foi vient de ce qu'on entend, et de ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Terā, hinaʻaro tātou ia pūai, ia ʻūʻana faʻahou, ia maitaʻi faʻahou ai tō tātou faʻaroʻo, e hoʻi i roto i te parau a te Atua. Ia riro te parau a te Atua ei niu, ei puna nō tātou, ia nehenehe tātou ia tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa, e nā te parau a te Atua e rēni mai i tō tātou oraraʻa, e arataʻi ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E ʻoia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, terā te maitaʻi rahi o tō tātou Atua, e ia taiʻo mai ia tātou i roto i te Ioane i te pene 3. Jean 3, hein, Ioane i te pene 3, ʻīrava 36, mea faʻahiahia atoʻa te ʻīrava, Ioane i te pene 3, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 36. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻO tei faʻaroʻo i te Tamaiti ra, e ora mure ʻore ia tōna. E ʻo tei ʻore i faʻaroʻo i te Tamaiti ra, e ʻore ʻoia e ʻite i te ora. Tē vai ra ia te riri o te Atua i niʻa iho iāna. Terā, mea pāpū maitaʻi tā tātou parau, celui qui croit au Fils a la vie éternelle. ʻO tei tiʻaturi i te Mesia ra, tei iāna ra te aha, te ora mure ʻore. E te mea ia tē au ia tātou ia māramarama. E nāfea tātou e ʻite, e nāfea rā tātou e fānaʻo i te ora mure ʻore, maoti ia te parau a te Atua, e vaiiho tātou nā te parau a te Atua e rēni, e arataʻi ia tātou i roto i te ʻiteraʻa o tōna hinaʻaro, i roto i te ʻOhipa i te pene 16, ʻOhipa i te pene 16, e te tahi ia ʻīrava o tā tātou i taiʻo na, i te hepetoma i maʻiri aʻenei, i roto i te ʻīrava 30, e te ʻīrava 31, tē nā ʻō ra ē, ʻua arataʻi mai ra ia rāua i rāpae au, e ʻua parau atu ra e Homa ē, e aha vau e ora ai? ʻUa parau mai ra rāua, e faʻaroʻo i te Fatu ra ia Ietu Metia, e ora ai ʻoe, e tō fētiʻi atoʻa. Que faut-il que je fasse pour être sauvé ? Paul et Silas répondirent, crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Māramarama maitaʻi tā tātou parau. Teie nei, faʻaroʻo, tātarahapa, faʻaʻīraʻa, te ʻiteraʻa ē, e fāriʻi tātou i te maitaʻi o tā te Atua i faʻatupu nō tātou, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, e tūrei atoʻa te reira ia tātou ia aha, ia faʻaʻohipa roa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, terā te tahi manaʻo faʻahiahia nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te Taratia i te pene 2, Galates chapitre 2. Taratia i te pene 2, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 16 ē, ʻo tātou rā i ʻite, e ʻaore te taʻata nei i tiʻahia i te ʻohipa a te ture, i te faʻaroʻoraʻa ia Ietu Metia, i faʻaroʻo atoʻa ia tātou ia Ietu Metia, e tiʻahia ia tātou i te faʻaroʻo i te Metia ra, ʻeiaha i te ʻohipa a te ture, ʻaore hoʻi e taʻata e tiʻahia i te ʻohipa a te ture. Māramarama maitaʻi, ce n'est pas par les œuvres de la loi que l'homme est justifié, mais par la foi en Jésus-Christ. Faʻaorahia, haʻaparau-tiʻahia tātou i te faʻaroʻo i roto i te Metia. ʻAita rā te reira e parau mai ra ia tātou, ʻaita e faufaʻaraʻa tō te ture. Nō te mea, ʻaita te reira atoʻa te reira i manaʻo ai ia tātou i māramarama. Vai noa rā te ture i roto i tōna maitaʻi, i roto i tōna here, i roto i tōna pūai, i roto i tōna mana. Vai noa rā te ture. Teie nei rā, nā te faʻaroʻo e tūraʻi ia tātou, terā ʻāʻau auraro, terā ʻāʻau fāriʻi i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā te tahi manaʻo tā tātou e au ia māramarama, tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra i roto i te Tito, Tito chapitre 3, Tito i te pene 3 ʻīrava 5, Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua faʻaora ʻoia ia tātou, ʻeiaha nō te parau tiʻa i ravehia e tātou nei, nō te mea nō tōna ra aroha i te horoiraʻa i te fānauraʻa ʻāpī, e tō te faʻahauraʻa o te Vārua Maitaʻi ra. I te taʻa ra ia tātou, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, il nous a sauvés non à cause des œuvres justes que nous aurions faites. Nō te mea ʻaita e ʻohipa parau tiʻa tā tātou e au ʻia rave. Nō te aroha noa ra o te Atua. E ʻua faʻaora ʻoia ia tātou, ʻeiaha rā nō te parau tiʻa i ravehia e tātou nei, nō tiʻahia rā te reira maitaʻi i te aroha o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia faʻaitoitoraʻa nō teie mahana, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, e tāʻu ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi ia tātou, i roto i te parau, i roto i terā uiraʻa ē, e aha te mea e roaʻa ai ia tātou i te ora mure. Te taʻahiraʻa mātāmua, te fāriʻiraʻa ia tātou e mau feiā hara tātou, e tē hiʻa nei tātou i te hōʻē mana Atua nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Muri mai, te fāʻiraʻa faʻaroʻo, fāʻiraʻa hara, la confession. Fāʻiraʻa hara, tōna ia auraʻa, rave atu roa i te hōʻē faʻaotiraʻa ē, haere mai au i rāpae i te hara. E te toru, te fāriʻiraʻa ia, nā roto i te faʻaroʻo, i te faʻaʻoreraʻa hara a tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te maha, te fānauraʻa ʻāpī ia, tā tātou e riro i te paraparau atoʻa i te reira mau taime i muri nei nō tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia tauturu haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, māuruuru maitaʻi tō tātou tāmauraʻa mai i te faʻaroʻo i tā tātou mau parau atoʻa, mau faʻaitoitoraʻa atoʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, e tō atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Nō reira, te tahi noa parau faʻaara faʻahou ā nō tātou, e ara maitaʻi ia tātou i teie mau maʻi e teretere haere nei nā roto i te mau ʻutuāfare, nā roto i te mau aroā, nā roto i te mau vāhi, te reira te taʻata, e ārai maitaʻi ia tātou, pāruru maitaʻi ia tātou, e niʻa iho atoʻa i tō tātou tiʻaraʻa e mau tamariʻi nā te Atua, e pure atoʻa tātou i te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu, pāruru ia tātou, i mua i teie mau fifi e tā tātou e faʻaruru nei. Tāʻu atoʻa hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmau noa i te ora i roto i te hōʻē oraraʻa pure, pure, e ani i te Atua e tauturu mai ia tātou i roto i teie mau vero tā tātou e faʻaruru nei i teie mahana, ʻeiaha teie mau vero ua tāʻu e parau ra, terā rā mau vero tā tātou e parau ra, e te parau o te maʻi e ʻatutu nei, te parau nō te oraraʻa o te taʻata i roto i tāna ʻohipa, e terā te mea i ʻitehia ra i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻAita rā tātou e māere, nō te mea te parau ra Ietu e riro te reira mau mea i te tupu, e te parau ra Ietu ia tātou, tāʻu ia hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, te parau ra Ietu ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra e nāna tō tātou mata i niʻa, tē fātata mai ra tō tātou Faʻaora. Nō reira, terā te tahi parau faʻaitoito maitaʻi nō tātou, ʻia tauturu e haʻamaitaʻi faʻahou mai ā te Atua ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e tiʻahia e te Atua teie hepetoma i muri nei, fārerei faʻahou ai tātou nā roto i te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, e nā niʻa iho i te iʻoa Mauna i vaiiho nei, tē māuruuru nei tō māua ʻāʻau, tō tātou ʻāʻau, te haʻamāuruururaʻa i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, pārahi, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi.